Ih hnoi yie mbuo aengx daaih zorqv ndeic, zorqv duqv ih hnoi aqv, liemh ih hnoi aqv. Liemh ih hnoi zorqv duqv ih hnoi aqv, zorqv lamh jangx aqv. Guv gaatv caux dangh se bieqc naaiv maah. Qi mbuo nziaaux bun mienh mangc hnangv maah. Ndau wuov qiex wuov buov ndiangx se kaaix zuangx daaih. Zuangx daaih taux dinh hnoi haaix zanc gaeqv zaangh se guaix. Guaix daaih gaeqv zaangh buov douz zouv hnaangx zouv lai. Naaiv yietc diuh i diuh buo diuh. Mbuo ndau wuov deix se buo hnyangx zoux ndeic nyei, ih hnyangx mv zoux aqv, ih hnyangx se guangc mingh bun ndiangx ziangh daaih taux ga'zanc. Ndiangx hlo daaih gaeqv daaih buov. Naaiv yiem ndiev zaqv zunv zaqv zunv faaux, faaux taux naaiv. Aengx qiex deix ndau kaax. A'hmuangx aqv, hitv ziux diqv dien. Ndau wuov se domh ndiangx-guaan. Wuov zanc-zanc nyei ndiangx. Ndiev deix se horqc dorngh. Hitv naaiv hauv sing zingh dorngh doqc sou. Faaux mangc gaax ndau zungh gong gaaix. Nor camv maaih zungh gong gaaix nor, bun mienh mangc deix mbietv ndeic. A'deix mienh se mangc maah. Mangc gaax mbuo zoux gong se fungc nor zoux, fungc nor kouv dangh aqv. Naaiv se zoux zaqv liangx, deix zuangx gu'maeqc. Duqv ziex dauh mangc gaax zungh gong gaaix. Naaiv zungh se gong gaaix, zingh dorng nqoi biangh. Taux dinh hnoi jangx biouv daaih se siqv siqv nyei. Guoqv zunv naaiv nzaauv nyanc. Aengx faaux ndau mangc gaax. Naaiv unv haih buatc daaih louh nor yiem ndau. Mienh muoqv gorx muoqv maiv duqv. Naaiv a'hnoi se yie mbuo guei daaih zaqv, zaqv mbuo. buoqv naaiv. Faaux ndau, ndau se guaix zorng zorng-baengh oc. Naaiv se yie mbuo nyei ndeic. Naaiv se maiv zeiz heuc zoux porx giemh oc, mbuo muoz-doic. Naaiv se ndeic hnyangx-dong oix zuqc zaqv daaih zuangx gu'maeqc uix dungz uix jaiv oc. Naaiv liuz deix biauv se yietc kaaix se horqc dorngh maah. Aengx mv norm caux mv deix i norm se bun ganh mborqc nyei naaiv doqc sou. Liuz deix se bun hauv saeng. Liuz yie mbuo nyei nquenc se yiem ndiev wuov kaaix. Aengx faaux ndau go deix. Yie wuov nzimv, nzimv baav zoux zaux nyei aqv. Yangh mv bung cingx daaih. Duqv ndau se guaix zorng ningv aqv. Naaiv se louh bei naaiv. Zeiz nyei naaiv. Louh yiem naaiv naaiv. Naaiv se yietc kaaix yie mbuo nyei ndeic. Ndeic se faaux taux ndau qaqv ndaamv-zorng aav lamh deix taux guaix zorng ningv mingh. Yie mbuo naaiv hitv se aav lamh deix biaa dimv zong aqv. Yie mbuo naaiv deic-bung maiv maaih haaix nyungc lorqc. Kungx yietc kaaix jiex zorng hnangv, zoux haaix nyungc zoux mv benx. Mv buov se nqaang maaih wuov zanc naaic, yie mbuo se dorh mv deix naaiv gatv daaih gamh biauv mv deix aqv. Mbuo muoz-doic nziex maiv zuqc nongc deix, gorngv se yie mbuo oix zuqc nongc wuov deix nqaang aqv. Guonv ih zanc mienh se uix dorh daaih uix ngongh uix maaz lorqc fai hnangv. Sau mingh sau daaih sau diqv dien. Naaiv bun mbuo yietc kaaix mangc. Nor zorng maaih louh camv haic oc. Lauh zungv buatc ngaatc ndiangx-guaan buangv nzengc ni. Mv diuh gauv se nzuonx naaic yie mbuo wuov jiex biauv oc. Yie mbuo nyei biauv se yiem huaav bung mbienv naaiv nor, jiex zorng se taux aqv. Naaiv huaav wuov se yietc kaaix jiex zorng hnangv. Taux dinh hnoi gitv mbuonx daaih se mangc zunv, hitv mbuo mangc zunv huaav huaav wuov deix jiex zorng wuov. Taux dinh hnoi gitv mbuonx daaih se baeqv nzengc maah. Nyeic hnoi juangv, lungh juangv se guei gitv mbuonx baeqc nzengc, gunv hitv yuoqc nyei aqv. Huaav wuov buoqv se kaaix lingh huaang. Naaiv buoqv se yietc kaaix lingh. Hitv ih zanc maiv gaengh taux ziangh hoc zoux lingh. Ih zanc se zoux gu'maeqc nqaauv hnangv. Naaiv hnangv mv nzong nor naaiv. Mv nzong naaiv zoux jangx gu'maeqc nqaauv taux dinh hnoi se buov daaih aengx longc ngongh laaih daaih se zuangx maah. Duqv hmuangx aqv. Yie zungv nzuonx aqv. Duqv laengz zingh mbuo yietc kaaix muoz-doic oc. Zipv mangc yie naaiv norm video. Tov laengz zingh camv.